लेकिन एक second. Hai. Borok bwrwi sina basamo. O photo bujok tongma se. Mono suma hasa tang sama sao thangai. Bo sikang tini kas kaijak kha sama sao. Baigan. Excuse me, madam. Oi, sabo? O, wngkha se ang bui hai bisi kok rok bo rwngya. Direct sari sona. Ang nono hamjakgo. O, aborok le ang uansukjaya ko, ulo uansugwi sao ang ta. Ba, amorok le kunu uansukna nangya ta hamjakna rogo. Sana khe tang sai si ta gosina gosiya. Ang bisi nasing tongmaya. O, hwnkhe da kon hamjaklai suwa ang ta. Accept khaikha? Da kon hwnkhe tei naising maliya ang. Tini no kaijak laisina himdi mwtai phano. Tei tong maliya ang. Kaijak kaijagwi chwng family khalaisinai. Da kon. Thet! Tam tong sa lasi phala thika. Buasuk imang kaham nuk tongma si kaijak hinwi. Bo kharam tha bole. Nono sao sal kwthang kwthang thuwi emang nukdi hini saba. Ang nono naitok sukha bwlasa. Nwng phang, nwng suchak sosa nang yede baba sar lathi nango. Bekar bai sab dam nasa. Nwng si 10-20 bar call khaima si call romya hwnkha. Nono ang joliya pho. Nono aswk samung nangwi call khaimani 10-20 bar call khaikha nono aswk samung nangwi. Call si yachakya hwnkhe no. Ayang uyang thangwi naitok naisukha buini para rogo. Masba nuknai kwrwi. Tama kon bwtwi samung ba, tama samung nangjakha bono. Tam nwng bwrwi nangle diba? Tam nwng edi khe mangnai sikla bura khe tongsina na? Bui bai sajak sajagwi. Ang nono a bwrwini bagwi no call khaimani. Ani thani kaisa idea mankha. Tam nai tono sa bwrwi ba, sari tara tam bwtwi idea ba kon. Chwngno tangwi bwrwi hamjakya nwng saide man. Tam bwtwi ba. Chini dress se sitra sitra hadrwng nangjakma. Hwnkhe sabne hamjakna be. Bui thago blazer chumjak, tie kanjak. Tam tam oro renjo hai rok berjak. Atwi rokno se bui tak hamjago bwrwi rok. Nwng saisi me khu. Chwng tak blazer chumui se ma guri sinai. Bwrwi mana hwnkhe. Aw bai, nokni kok thikno, dress rok sin sitra no, bwrwi rok jono hamjakya na. A kon tago dress rok kaham mana hinle, o blazer trezer mana hinle, boro rang paina hino. Kun mote se phone kaisa paimani. No sansani kosto mosto khai. Tago blazer trezer boro paimana bo chwng akon. Ari nwng a blazer kaisa ni bagwi de nwng aswk wanajak to. Ari blazer ba hain phai ble. Ma chwng naitori ta khogwi. Ei, nini phi idea kaham no. Ar nokana masa tongo borok do bini, bini blazer tongo. Ani phan khogwi chol. Twi hai masa asol bwrwi sinang mle na. A blazer kangsa khomai kunung ya. Wngkha, hwnkhe khwnani simi khe naisiri. Khwnani simi khe jeska ban blazer chumui nongkhor sidi ne. Ang bo nongkhor phainai. Naidi khwna chwng blazer chumui lama nongkhor ka mane no bwrwi bomo hai khe rwtharjak twi wng phaibai. Nai naidi nwng. Hai nini nwngko phikung rogo srapjak twi wngkhe baljak twi wng phaibai nwng. Chombuk sing thanai nwng aphuru chombuk chombuk. Blazer wngkha kaisa chombuk hwnwi uansukna ri nwng. Blazer hwnkhe tak aswng power. Akon hwnkhe aswng kok. Ang thanga do. Na jeska pan malai di. Thanga. Bini idea kaham no. A dress hamya bagwi chwngno bwrwi rok hamjakya ta. Ta khai wngkha. Khwna jim khwna blazer chumkha hwnkhe bwrwi rok haino rwkthar phai rwkthar chwngno. Pura ruwa hai khe srap phai ruwa hai khe bwswk bwrwi no aphuru haino khagwi tono khagwi. Naigena bui chwngno sikla borok himani bwrwi rok haino ukulok o chara pajano twi kwbangwi tongmano. Aphuru naigena bui haino chwngno nukha hwnkhe laijak ma thangano paran borok rok. Wa, bai mo thasing la sari ha. Sab sung tak sikla pura hinmano ne. Sab sung mo sini di sab hinmano sab bui khogwi ne. Abon ta. Ko par sini hinai ta. Par sakri khem sa hin dera na. Pura bike tongwi mama su. Wa, manja khai manja phia phing phari gam jara. Eha rang khe khok ban sikra. Rang kri bai haban kuni bwrwi khe bwrwi ari. Ina rang misi kri bui sai man ba. Pocket rang kri bui sai miya bo. Asol ba nini dress bole. Mo dress nung sabrang kri phano chwngno. Ha, pura gwnang bwsa ta hino. Bwrwi nukha mano pura rwthar kha chomuk hai. Chakri khai tong. Chakri khayo amon ta. Hai, oi, tam bai gila ma saro ha. O sadi jebla ma oi song layo. O thing tong, thing tong. Oi sen ke bor sadi mano khobor ya hine. Bor sai mano pa chakri khainai rong kun. Sal hine oro kun kok sar ya. Oro to bwrwi phainai bwlai na. Bwrwi ma line ni masa thangnai. Ni ama idea thik no phiya. Thik era. Chwng bwrwi ding resa ding sab sai mano sa. Chwng habai se khata. Abon ta. Thik era. Sab sai mano le. Hindi hindi to hade. Cholo. Thasang tini hade. Kopal gaham ka. Oro tini bohok phalani manthung na. Amono thik. O, tang phai tongla norok oro bikhari rok. Arsi borok mai chalai tongla sa phirini. Mendra bai, uff, miya le bokhor kharap wngkha onek, aswk kailai panda o aswk blazer chumui naithok khe thangmani. Bwrwi sima kham chwng aro mai chamani bwrwi tongma se do. Bwrwi khani ex bar phai ri phaikha ba, ex no se nugwi lasima sija. Chwng aro khaya khe por lasima sija kham le, aboni kharap phaikha. Aw, bahai nini ex bai amo chorop saka malai rikha ba aro. Aswk kosto khlai blazer khogwi twlangmani. A blazer khogro bwswk kosto wngkha saiman. Swi rok se haino swngwi tongbaio. Swi sai se usta rima hoka. Aming rok hai meo meo khe bakhlai ri phaibaio. Aming usta riwi ma rohoka blasa. Aswk kosto khlaiwi khogwi tongmani. Taisa tabuk a blazer no aro no aro tonwi ma rikha. Ulo khe manjagano hinwi. Tei bwtwi khe wng sena hino. Mai bo ok pung masa liya sadi phuru. Mai tei he nahari chana hin tongma se. Biyang amo bai chorop sangwi. Aro tei mai charwk si bo hai da. Kharima phaikha blasa. Aswk bwrwi naina hin tongmani mai chabaiwi. Wngliya. Aw, tam sasini akhon ang muk saimya bla, aro ex o thangani hino. Bwrwi khe bo bai chorop sang khe ba aro. Uff, sini kwpal hamya no. A dress kaham chum thamre bwrwi mana phuru kanya ating thangwi ko. Khapiliya mo. Tei kaisa samung khayan chwng. Agartala ni airport o wai thalaina aro thangna bwle buino YouTube rok nugo bwrwi kaham kaham phaipa jaga o. Aro wai thangwi nailai siwano tam hinai je. Nini amo bo idea kaham no. Airport rogo khwnamani bwrwi kaham kaham mangno phaiphu. Swtwi hai mang kormo kormo wng tongma himle. Abono nukha hwnkhe ah jaga o borokno loloi propose khaiye balwi tos tukha nogo tei tangkhe tonsinala aro. Amono hwnkhe tei tamla les leliya ta tei koikdin tong thas thalai sinai hwnkhe airport o. Naigena bwtwi bwrwi maya mar kharap jai thango. Bai, tini simi dress kaham kaham phai sana. Tini le bwrwi rok parang chwng nukhai hama sanai. Airport o phai kun bwrwi rok, oro to bwrwi rok phatar rok phai na mane, oro kaham kaham phaio. Dai rok bo. Ating ta. Tini parang chwng bwrwi man sanai. Oro, oro Mumbai rok ni, Bangalore, Delhi aro rok ni phai wngkha jaga o. Oro. Oro bwrwi khola se bwrwi, bwrwi khola. Tini am thik na mane bwrwi hai da. Nda hoya na asuk tongna hare. Kwlwi, chwng salbwswk daily no phatar phatar tei par par o airport rogo ayang kolota rogo tei salbwswk obo hai khe chwng phataro mang malai tonglai sinai. Salbwswk ano bini nogo twlang sidi ba. Sawan ta din kolokma tongkhu ani ma baba song saima hwnkhe tamo hinjanai tabuk rogo chwla rok twi phai hwnwi. Athani se college bo paiya kho, college rok paigra situ ta. Puila o sal talwi sok tongwi paikha po. Akha nijini bwkra bari jora phone se sogwi ya ko. Seleka bwle ang bo delo no satung giring giring obo hai khe mala phinani. Delo no park, airport, obo hai jaga ma. Tei bwswk naising tongsinai ba ang kha. Atu hai tangra jukhu ani tamo aswk buji ang tongma chini jora kolokma tongkhu. Nono saimana bwle ani ma baba bwswk kora. Ang tabuk pora nanani hinwi thokai sawi se phaio ma baba songo. Tamo aswk nwng khe bujiya wngkha ba. Jora tongkhu kwbangma. Haino jora sokpai khe abo nwng sana nangra haino wngwi thangnai abo. Nwng bwrwirokno ang ta kunu bisas kwrwi. Tini tongbo norok khna kwrwi hai se. Olo khe anse kaham ma kangkha chakri khe chwla ma hwnkhe chol bo bai rikhlangna bagwi. Bisas kwrwi ang. Ano dati se twi sini. Ang nogo thangkhe thang tongwi sinai nini nogono. Tamo masa wngo hwnwi joto borok de wngba, joto borok same ya ble, tamo masa bo hai wngwi thang hwnkhe tei masa bo wngnai, amtwi kok da, kunu da bo? Aswk de bisas kwrwi nwng ano. Himdi thalai sinai ulo khe ma song sai man thang ulo tei nok ni ma nokhor glak tei nwng malai na muchung phano tei ma malai glak si. Himdi thalai sinai. Bini kheno kisa khe nogo thana pho malai burum burum no. Kisa khe bo jora bisa khe malai re maya. Time tongkha ble ulo khe hinjanai ble a. Dogo thana phano kisa kisugwi kwlangri. Tamo lachiya da borok kwbangma rok ki sanwi to. Himdi thangkhe thalainai se ang thangkha. O tongo re. Bwrwi bo tongo tei wngya ang chole o bwrwi rokno. Malai burung burung no kiss bo mariya kunu buya. Hai phai se magra. Tongo re. Tongo re. O ta sama tongkha bo. Tongo re ma khwnai da. Tamo se jol jak thang sa no bo. Tongmani hai khe re, iko borok bai kisa kok sana. Ba tam sikla bura tini kheno rok oro. Bai khe sobai kisa airport rogo. Ba bura siri kaham kaham bakla norok bo. Khoro to tring hwnwi mo. Tang mo nong kor rok tam kwthang da kwthwi. Ha? Tam norok borok phaima bwrwi da nai phai oro. Norok tei bwrwi manang liya. Ba tam norok ri por por kan khe bwrwi mani haja atrok de wanso. Wngya norok kwpal tei o kwpalo no kwpalo bwrwi kwrwi. Ri por jephano kaham kaham thumdi. Bwrwi rokno na naisingno ba. Nok aswk da naisingkha hinwi nokno bwrwi naisikya. Norok ra suka ble ra suka pura kwnwi kwnwi no. Tei khe phap phap nai kwlwi norok. Tam norok obo hai ri kaham kaham ri por por chum phai kha khe. Bwrwi mani thangma tong haida. Sikla borok no. Kun sikla borok no bwrwi hamjago. Ang chwng hai chair rok se hamjak ble bwrwi rok bo. Nai di yang sap twijak. Tongna ble. Norok tei maya ri jephano kaham kaham sumdi. Bwkhwna rok jephano naithok naithok ra di. Norok sikla buran sikla buran tong se norok. Aina nai aina aina. Norok nong yang ni bukurok nang handa phaikha. Yak bukur dana hwnna hino. Ano nukha a. Obo hai khe nang bukur kukse tong kuksui bopor hai khe a hi kubu kubu nai nai. Tei sikla bura rok tei bwrwi da man ba. Chwng hai borok no hamjak bwsa bwrwi rok ba. Nok sikla bura hai nang da hamjak ba. Ajar ya jeba ri kaham kaham norok. Aina rok waisa waisa nai nai di. Bwswk rai tong norok. Tei sikla bura simo gwnang rok bai kok sai tong nang ya phari. Hap. Phat sikla bura. Phat. Phat. Ba bo khobor hase bwrwi naithok man ba ha bai. Ha. Ba ba mo bwrwi pura sta pura lok hing tong kormo wngwi naithok. Amon ta pura ha bising tiklai tuma hai tang no. Ang hinjak hinjak lasima si lasima sisa. Thang bwrwi bini bwrwi ni phan solok san phan photo bujagwi. Facebook ma direct khai chwng teisa dam manan bole. Ha. Ni nam, ni nam pura buji kaham hini hingke. Ni mane hinjak hinjak sai ni ma sao. Ha, tei tang hai sina la. Solok pan sana solok. Jeten, jeten si chwng inse langjak. Amono. Ate diba. Ni. Ni sanlai ma sao. Oi, tongore, tongore. Tongore. O, phapai jaga sikla bura noro. Tamo? O, wngkha se, mane, nini bwrwi bai kisa photo bujak drop, solok rikha de. O, solok sai tongkha. Ang bo bagwi manwi tok twi ba. Solok sama. Ya nang nang sikla bura noro. Hey, oh ya. Hare. Tongore. Rang phani wan bis se. Tamo? Khola. Ora kano. Hello.